Süpürgeler. Şimdi... Ay, bak ne güzel, kendi süpürüyormuş. Geç. Ay, bu da güzel. Aman canım, zaten acelesi de yoktu. Hey dur. Hemen erteleme Figen Hanımcığım. Kredimle halledebilirsin. Ay ilahi, bana kim kredi verecek? Kredi kartım bile yok. Krediyle değil, kredimle. Yani şimdi al, sonra öde. Hayallerini erteleme. Kredim. Kredime gir, kayıt ol, limitini öğren ve dilediğin yerden alışverişe başla. Hayallerini erteleme. Kredimle şimdi al, sonra öde. Şimdi pencereyi kapatabilirsiniz. Aa, açık mı ki ayol?